Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsalallahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man la'iba binardashiri ka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa dami." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahullah, wa man tawadda'a rafa'ahullah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah thalabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah pada malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan geubri keuseumpatan untuk mengkaji ilmu agama Allah. Yang paling utama adalah geutanyoe yang beriktikad Ahlus Sunnati wal Jamaah. Takalon tapeurati yang bahwa aliran-aliran yang menyimpang dengan iktikad Ahlus Sunnati wal Jamaah di Aceh ka mulai udeb kembali. Oleh karena demikian, geutanyoe selaku Ahlus Sunnati wal Jamaah berperan keras untuk tapeurunoe, tapeuturi, leubeh-leubeh kepada aneuk-aneuk geutanyoe, penerus agama Allah, di mana iktikad yang hak, iktikad yang benar di dalam agama Islam. Iktikad, baik iktikad yang menyimpang itu Mujassimah, Qadariyah, Jabariyah, Wahabi, dan lain sebagainya, yang pada hari ini mereka sangat bergentayangan di Aceh. Maka oleh karena demikian, dengan ada majlis taklim sebagaimana lagée malam nyoe dan pada malam yang lain dan pada tempat-tempat yang lain. Oleh karena demikian, geutanyoe akan dikuatkan oleh iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah lewat kajian pengajian oleh ulama-ulama dan gurée-gurée tanyoe sekalian. Hadirin sidang jamaah thalabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam yang berbahagia nyoe, lôn buka kajian di dalam Islam tentang masalah dosa-dosa anak kepada orang tua. Banmandum geutanyoe nyang hadir pernah jeuet keu aneuk, dan baik nyang siteungoh daripada hadir uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng syik. Baik ureuëng syik tanyoe nyang na mantong sajan tanyoe atau ka neuwoe bak Allah, atau posisi geutanyoe uroe nyoe nyang jeuet keu aneuk tapi gohlom jeuet keu posisi ureuëng syik, gohlom geukaruniai oleh Allah aneuk geutanyoe baik inong atau agam. Mari sama-sama tanyoe takaji pembahasan Islam pada malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan kiranya Allah hana geubri kepada geutanyoe salah saboh daripada sifat durhaka kepada ureuëng syik. Di antara lain, baik yang bereferensi daripada kitab Zahirul Basim atau kitab-kitab yang ubit atau kitab-kitab yang rayeuk yang lainnya, yang memfatwakan yang bahwa salah saboh dosa yang paling rayeuk setelah geutanyoe beriktikad bahwa Allah nyoe dua, beriktikad bahwa Muhammad nyoe sulit, beriktikad bahwa agama Islam agama yang hana beutôi, ragu teuh keu agama nyang kon Islam, agama nyoe agama nyang hana neuakui oleh Allah, atau taakui lé geutanyoe bahwa Allah tidak benar dalam mengatur urusan agama, atau Allah tidak benar dalam mengatur urusan dunia, atau Allah tidak benar dalam mengatur urusan manusiawi, sehingga pakon na ureuëng gasien, pakon na ureuëng kaya, pakon na ureuëng jahé, pakon na ureuëng malém, pakon na ureuëng tampan, pakon na ureuëng nyang brok rupa. Nyoe ata nyoe di luar daripada iktikad nyang akan jipeuanco iktikad geutanyoe, geupeunan tanyoe rhot keu murtad atau jeuet keu kafé. Apabila maté tanyoe dalam keadaan murtad, hana sempat takeumbali kepada syahadat tauhid dan syahadat rasul, maka geutanyoe akan kekal abadan abadi di dalam nuraka Allah. Nyan adalah dosa yang terbesar, yang pertama, yang paling awai geuungkapkan dalam hukum kitab, baik itu tasawuf, tauhid dan fiqah. Di antara yang kedua, di bawah nyan lom, dosa meninggalkan ibadat sembahyang limong. Macam-macam ureuëng tinggai sembahyang, na nyang sembahyang karena beu-o. Na nyang tinggai sembahyang di gobnyan karena memang merasa droe geuh hana wajib, nyoe keluar daripada Islam, hana mengiktikadkan bahwa sembahyang nyan wajib. Na cit versi ureuëng sembahyang geusembahyang jeumeut tapi luwa watée. Na cit ureuëng sembahyang apabila kedatangan orang yang melihat ia rajin pada berbuat ibadat. Macam-macam ureuëng peubuet ibadat, tetapi apapun cerita, sembahyang wajib umat Islam, mulai dari phon 7 thon tanyoe ka mulai tatak teh tabeuet alif ba. Umu 10 thon ka mulai geutanyoe geupeutak teh untuk peuturi hukum Allah. Umu 15 geutanyoe ka ta'yim hukum, ka wajib ateueh geutanyoe taturi agama Islam. Ban bandum, khususnya tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam, tateupeue bahwa peubuet sembahyang wajib adalah nyan merupakan wajib, dan tinggai sembahyang nyang wajib atau sembahyang limong boh watée merupakan dosa. Tetapi mantong na sebahagian daripada ureuëng geutanyoe nyang berani meninggalkan salat terang-terangan. Nyang keujeuet takalon ureuëng gét akhlak bak beutôi seumayang. Sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu sendiri akan menjadi tanha, artinya peupadok, untuk peutheun, untuk peutangkeh, supaya bék perbuatan keji ngon mungkar tanyoe laksanakan. Artinya, sembahyang yang kita kerjakan menjadi dinding untuk tuboh geutanyoe han tapeubuet maksiat. Baik nyan maksiat lahé atau maksiat batin. 10 macam nyang na lam dada. Pekerjaan baik itu lewat mata, lewat mulut, lewat telinga, jaroe, gaki, dan bansaboh tuboh geutanyoe, nyoe terdinding oleh salat itu sendiri. Salat bahasa Arab, sembahyang bahasa Melayu, seumanyang bahasa Aceh. Teuingat lôn watée lôn beuet alif ba bak Teungku Haji Syarifuddin di Panton Labu, Gampông Rawa Itik, kamoe watée ka seumbahyang Isya, seumanyang, nyak ka lheueh ka seumanyang. Peue makna seumanyang? Seumanyang Allah. Sembahyang bahasa Melayu. Cuman di sinan hana lé iboh titik, hana iboh koma, sehingga dalam kitab Jawa pun dalam bahasa Arab, Jawa Jawi nyan sembahyang cit meutuléh. Dalam arti kata sembahyang ada dua kalimat, sembah dan yang. Sembah yang tinggi, dianya Allah. Sembah yang kekal, dianya Allah. Sembah yang kaya, dianya Allah. Sembah yang hidup selama-lamanya, takkan pernah mati, dianya Allah. Artinya, sembah yang segala-galanya, dianya Allah. Salat itu bahasa Arab, terdiri daripada tiga kalimat, sad, lam, dan ta. Sad itu melambangkan sifat siddiq, lam itu melambangkan sifat latifah, ta itu melambangkan sifat tawadhu. Ketiga-tiga sifat ini pada orang yang melakukan ibadah salat, maka benar salatnya pada syariat, benar salatnya pada hakikat, benar salatnya pada tarekat. Ureuëng meunyoe ka beutôi geuseumbahyang, seucara rukon sah, seucara syarat pah, nyan seumbahyang nyang geupeubuet jeuet keu tanha. Siddiq itu benar, dia tidak akan berbohong selama hidupnya. Udeb gobnyan hantom meusulet, udeb gobnyan hantom geupeungeut gob. Oh, watée geuroh proposal keu fakir miskin, hana cok hak rayeuk that-that, adak na ubé keu moto mantong, ubé minyeuk mantong. Peugah proposal uroh rumoh aneuk yatim, rumoh fakir miskin, teubiet péng 50, koh 20, peue nyan? Minyeuk Honda. Minyeuk moto 20 juta koh. Alasan bermacam-macam. Atau dengan tipu daya yang lain. Tanyoe tameukat. Di kebanyakan tanyoe ureuëng meukat. Na taseumbahyang. Nyoe contoh, bék beungéh, nyoe contoh. Seumbahyang na tapeubuet. Tapi ada perjualan geutanyoe yang menipu baik antara palsu dan asli. Barang dagangan nyang tameukat tapeugah nyoe asli, nyang palsu tapeugah asli, nyang hareuga murah tapeumahai, nyang hareuga mahai tapeumurah, barang barô tapeugah uroe nyoe. Ladôm na ureuëng nyang meukat barang barô hana abéh lagot, Teungku. Geumeukat geusingoh lom. Cara supaya ngat lagot barang barô, barang han geupeuduek iyup, ié teuk geupeuduek. Nyang uroe nyoe peuduek u yup geugantoe. Ipiôh ureuëng nyan contoh tapeugah, nyan kuéh nyan padub. Meunyoe surah u Saré mangat tabi contoh. Tawoe Saré, tawoe Banda Aceh, tapiôh Saré. Bukan berarti na idéh, contoh lôn peugah. Ha? Atô nyang ata baroe peuduek u ateueh, ata iyup peuduek u ateueh, ata ateueh peuduek iyup, tuka-tuka. Supaya bék tinggai ata baroe peuduek u ateueh. Keu masalah tuka silahkan, seumalah peubloe silahkan, hana larangan. Tapi tanyong teuk. Nyan tapée nyan teungku ata pajan, ata barô nyoe ata barô. Keuneuk kheun baroe mam balek barô sagai. Ka sulet. Padahai na sembahyang ladôm. Artinya bukan salah sembahyang, bukan salat yang salah, orang yang mengerjakannya belum tepat pada sasaran. Ayat Al-Quran menjadi penawar bagi umat Islam. Ayat Al-Quran apabila dibacakan, diamalkan setiap hari, dilazimkan, dijadikan sebagai zikir, akan menjadi penawar bagi seorang yang mengidap penyakit. Ureuëng nyang keunong peunyakét, ureuëng nyang keunong stroke, ureuëng nyang keunong peunyakét-peunyakét nyang laén, dibalik daripada geujak bak dokto, geucok ubat, gobnyan geumeuamai deungon ayat Al-Quran. Geubaca ayat Al-Quran, geupruh dalam ié nyang geutheun malam Jumat, geuyakin nyang bahwa Al-Quran nyoe jeuet keu peunawa bagi sakét lôn. Ié malam Jumat jeuet keu peunawa bagi sakét lôn. Geujieb deungon keuyakinan, geubaca deungon bismillah, hana padub treb gobnyan dalam keuadaan sehat wal afiat. Contoh, tabeudôh tanyoe teungku tajak keudeh bak Abu Paya Beusi. Tamé ié aqua meusaboh glak. "Abu, neutulông rajah ié nyoe siat keu aneuëk lôn keunong peunyakét step, Abu. Keunong peunyakét step." Beudôh Abu geubaca doa. Peue nyang geukheun lé Abu? Ayat-ayat Allah, ayat-ayat Al-Quran. Meunyoe taboh contoh umpama, "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin." Geupruh lam ié. "Allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir." Geupruh lam ié. "Qul la yusibanna illa ma kataballah." Geupruh lam ié. "Allahu la ilaha illa." Geupruh lam ié. "Fakhruj minha fa innaka rajim." Geupruh lam ié. Geujok keu geutanyoe tapuwoe u rumoh yakin teuh. Abu ureuëng nyang ka taturi lé geutanyoe, ureuëng nyang saleh, nyang taat keu Allah, nyang tayakin lé geutanyoe sibagai pewaréh Rasulullah, ureuëng nyang bi iéleumé keu geutanyoe, yakin peue nyang geubaca lé Abu, han mungken sulet, han mungken jak baca mantra-mantra dukon bab ié. Teuntée ayat-ayat Al-Quran. Tanyoe yakin teuh, Abu yakin bak geubaca doa. Tapuwoe, tasuleueng, tabi ié keu aneuëk, hana padub treb gadôh peunyakét step. Yakin di ateueh yakin Allah geubi keuseumbuhan. Meuseu contoh malam nyoe na ureuëng sawan. Neukalon lôn ka lôn duek ateueh nyoe na ija dak babah ho teungku neurajah ié saboh. Lôn baca cit lagée Abu baca, kira-kira ék yakin. Lôn sendiri nyang baca kadang-kadang han yakin. Pakon? Pat beda iteubiet ayat Al-Quran bak ureuëng saleh deungon geutanyoe nyang salah. Bukan Al-Quran yang salah, bukan ayatnya yang salah, tetapi pada lidah siapa keluar ayat tersebut. Bak lidah Abu di Paya Pasi droeneuh lidah suci. Hantom geumupat, hantom geufitnah, hantom geumaki, hantom geugob. Lidah geutanyoe cit bagian mupat, bagian geugob, han jiôh daripada nan gob. Lidah geutanyoe ka gutoe meulabô ngon desya, tabaca ayat Allah nyang suci, meulabô ata gutoe ngon suci, han item meusaboh suara deungon lidah, han item meusaboh ayat deungon ayat gutoe. Artinya, lidah geutanyoe lidah gutoe nyang peunoh deungon desya. Ayat-ayat Allah, ayat nyang suci nyang jadi peunawar, iteubiet bak lidah ureuëng nyang peunoh deungon desya, maka hilanglah peunawar ubat daripada ayat Al-Quran. Maka nyang na bak tuboh tanyoe uroe nyoe adalah karunia Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe deuh neukalon lôn teungku bukan semata-mata karena na mata, tapi semata-mata karena neupeuduek rahmat Allah deungon sifeuet basar bak aneuk mata. Geucabot basar Allah nyang na bak mata, butalah geutanyoe. Ureuëng buta mata kon ureuëng hana mata, hana sifeuet basar Allah bak aneuk mata. Lôn meusuara droeneuh deungoe, bukan semata-mata karena ada gendang telinga, bukan karena semata-mata ada empunyueng i luwa nyaréng suara, tapi karena sifat Allah geupeuduek sifeuet sama bak punyueng tanyoe. Malam nyoe geucabot sifeuet nyan, maka tulilah geutanyoe. Lôn tuan jih lôn peugah ba di hadapan teungku sekalian gurée-gurée banmandum, bukan semata-mata karena ada mulut, bukan semata-mata ada gerak lidah, ada bibir, ada gigi, tetapi ada sifat Allah geupeuduek kalam bak lidah lôn tuan, maka jeuet lôn meusuara. Geutarek malam nyoe kalam Allah, maka lôn geupeunan bisu. Keukuatan geupeuduek lé Allah Taala bak tuboh lôn uroe nyoe, bak jaroe jeuet lôn meugerak, bak gaki jeuet lôn langkah. bak punggong jeuet lôn meuduek. Banmandum karunia Allah, tentunya Allah geupeurintahkan geutanyoe pada teumpat nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapakai bak teumpat laén, nyang punya nikmat, nyang punya sifat murka. Tatkala murka akan dipersoaljawabkan di hadapan Allah di Yaumil Mahsyar. Mulai daripada bangkit daripada kubur sampai geuhisab tanyoe akan tatanggong jaweueb. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Teungku, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Salat lima waktu merupakan pedoman dalam Islam. As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Siapa yang mendirikan salat bagi dirinya sendiri, maka dia telah mendirikan agama pula bagi dirinya sendiri. Siapa saja yang meninggalkan salat, ipeureuloh seumayang, han item seumayang, itinggalkan seumayang, hana istiqamah, hana permanen seumayang dalam siuroe limong goe, maka sesungguhnya dia telah menghancurkan agamanya sendiri. Ureuëng nyang hana seumayang ka geupanco agama Islam, agama droe geuh. Islam agama yang kuat, Islam agama yang suci, Islam agama yang tinggi. Walau dicaci, walau dimaki, walau tahina, buet droe teuh tahina agama droe teuh, agama Islam tetap agama yang paling suci. Innad dina indallahil Islam. Maka teungku sekalian, lé geutanyoe tidak luput daripada dosa. Orang yang baik bukanlah orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Karena tanyoe manusia tidak luput daripada salah. Maka hana ureuëng nyang hana dosa. Hana rayeuk pasti na ubit. Hana dosa ngon Allah pasti na ngon manusia. Hana dosa manusia pasti na ngon binatang. Meulanya binatang, hana ngon binatang, na babak kayée teuh. Sering tajak lam lampôh. Tajak peugleh lampôh-lampôh teuh, cit kana parang bak jaroe, bék hana meupat that, tatak ju babak pineung, tatak laju babak u, tatak laju babak pisang. Ijih nyan benda nyang hidup. Tapeuduek parang, tatak bak jih untuk keutanda meufaedah hana. Coba meunyoe bak pisang itak bak tuboh tanyoe untuk itanda pat ipeuduek parang. Nyan payah tapeugét pertimbangan lé geutanyoe. Walau hana jeuet keu dosa rayeuk, tapi nyan ka menzalimi makhluk Allah yang lainnya, yang harus dipertimbangkan dalam kehidupan tanyoe sehari-hari. Maka ibadat yang sembahyang nyoe merupakan adalah ibadat yang paling besar dan dosa yang kedua apabila kita meninggalkannya dan bala ateueh geutanyoe. Ada sebahagian ulama berpendapat satu kali meninggalkan salat itu 8.000 tahun dalam neraka. 8.000 thon lam nuraka. Sigoe tinggai 8.000 thon, na nyang peugah 30.000 thon. Suboh tinggai 30.000 thon lam nuraka. Bék tacok nyang 30, nyang 8.000, coba takali malam nyoe. Satu kali meninggalkan salat, payah taéh lam nuraka 8.000 thon. Siuroe simalam limong goe watée. Limong goe tinggai, hana seumayang ban limong. 5 kali 8.000, 40.000 thon. Sigoe minggu 7 uroe. 7 kali 5, 35 goe seumayang dalam sigoe minggu. Ban sigoe minggu han geutem seumayang, kali 8.000, 140.000 thon lam nuraka. Sibuleuen 30 uroe. 30 kali 5, 150 goe seumayang dalam sibuleuen. Ban sibuleuen hana geuseumayang, kali 8.000, 1.400.000 thon lam nuraka. Sithon 12 buleuen, 12 kali 30, 360 uroe lam sithon. 360 uroe kali 5 siuroe simalam. 360 kali 5, 1.800 goe seumayang lam sithon. Ka takoh Jumat dua boh watée, hana taseumayang luhu. 1.800 goe seumayang takali 8.000 sigoe tinggai seumayang, 14.400.000 thon lam nuraka. Umu seumbahyang jiôh. Dubna ka umu seumayang, jiôh that-that. Mulai Nabi neu-Isra Mi'raj, 1 tahun sebelum Nabi berhijrah dari Mekah ke Madinah. Uroe nyoe umu hijrah Nabi 1.442 thon. Umu hijrah Nabi 1.442 thon. Tatamah sithon sigohlom hijrah Nabi Isra dan Mi'raj, 1.443 thon. Dalam sithon 1.800 goe seumayang. 1.800 dalam sithon takali umu seumayang 1.443 thon, 2.572.260 goe seumayang sampai malam nyoe. Mulai Nabi neu-Isra Mi'raj neuteurimong ibadah, diwajibkan atas Muhammad dan diwajibkan atas umat Muhammad. Sampai pada detik ini, jumlah sembahyang yang sudah wajib dikerjakan oleh umat Islam, Mulai phon Rasulullah sampai an detik malam nyoe, 2.567.260 goe seumbahyang Ed Insya treuk. Sama dengan umu seumbahyang leubeh tuha daripada umu tanyoe nyang peubuet, maka malulah kita kepada Allah. Pada saat ini, mantong na segerombolan ureuëng-ureuëng Islam, khususnya kita orang-orang Aceh dan suku yang lain, masih berani meninggalkan ibadah salat yang lima. Tanpa alasan, tanpa pengecualian, tanpa sebab. Bukan karena dia sakit, meusakét mantong jeuet seumbahyang. Selama hayat dikandung badan, selama akai mantong na dalam jiwa, hana cara geutanyoe untuk tatinggalkan ibadah seumbahyang, kecuali karena tuwoe bak tapeubuet bak watée, wajéb qadha watée trok tuwoe. Kecuali dalam keadaan teungeut lewat watée, wajéb qadha apabila lewat watée. Nyan hana desya bak dua peukara. Laén daripadanya, kita sudah mengundang, ka talakée tiket bak Allah untuk tamong dalam nuraka satu kali meninggalkan ibadah salat yang lima. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di antara dosa-dosa yang lain, tibalah dosa durhaka kepada kedua orang tua. Meunyoe dosa ceumeucue geukoh jaroe, meunyoe dosa meulangkah gaki bak bu maksiet geukoh gaki, dosa takeumalon bak buet nyang hana gét geucungké mata, dosa tadeungoe fitnah geucungké punyueng, geukoh punyueng, dosa tameuzina geukoh zakar, ureuëng inong geukoh, geupasoe butho dalam parot geuh. Dosa meupat geukoh lidah, tapi dosa dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, dialah dosa durhaka kepada kedua orang tua. Dubna kadar teungku dosa antara geutanyoe deungon ureuëng syik. Dalam kitab Siyarus Salikin, juzuk yang kedua, bab birrul walidain, halaman meubèk salah 111, meunyoe salah jeuet teungku pariksa. Apabila lé geutanyoe tawoe u rumoh, tapuwoe saboh tumpôk makanan, meunyoe surah tanyoe tabloe mi saboh bungkôh. Kareuna beutanyoe na peurumoh di rumoh, na aneuk di rumoh, patéh dua di rumoh, na mak di rumoh, geuéh bak kama likot. Saweueb geutanyoe adak beuhayeue that rumoh, beumewah that rumoh, miliaran jeuet tapeudong rumoh, nyang kama mak teutab likot. Gohlom na ureuëng kama keue geujok keu mak. Tapi bayangkan geutanyoe, watée ureuëng syik geutanyoe, yoh goh na tanyoe ureuëng syik tanyoe ka geumeuturi ngon ureuëng agam, ka geumeukawen dua geuh. Hamil mak geutanyoe, lahé geutanyoe, treb keu treb, treb keu treb, watée troh linto barô, watée troh dara barô, nyan kama keue geujok keu geutanyoe lé ureuëng syik teuh. Soe keuneuk boh yum, maka tidak ada dalam Islam balas jasa ureuëng syik. Belum ada kalimat membalas jasa orang tua, karena yang namanya balas harus sadub. Maka bukan balas, pengabdian demi pengabdian demi orang tua atas apa yang telah dikerjakan oleh ureuëng syik tanyoe. Keupada geutanyoe nyoe han ék boh yum teungku. Tacok mi dua boh bungkôh tapuwoe u rumoh, meunan geupeugah lam kitab. Tajok keu aneuk, "Neuk, nyoe pat kapajoh mi gata." Tajok keu peurumoh, "Nyoe pat kapajoh mi gata." Na mak teuh lam kama hana tapeutaba teungku. Apabila anak ini masuk surga, haram memakan makanan surga. Nyan neupeugah lam kitab. Maka payah tajak tiap keulileng lé rumoh, tatanyong, "Mak, neupajoh bu, neupajoh mi?" Maka setiap anak, desya geutanyoe aneuk nyang paleng rayeuk ngon ureuëng syik adalah desya seorang suami yang lupa akan ibunya tatkala ia punya seorang istri. Umum nyang teungku tapeugah. Gaséh sayang tanyoe keu ureuëng syik ka meukureueng. Cinta tanyoe keu ureuëng syik ka meukureueng, pakon? Ka beubagi geunaséh tanyoe keu peurumoh teuh. Meutamah ngon aneuk lom, jiôh lom pandangan peurhatian tanyoe keu ureuëng syik. Padub goe tanyoe óh tawoe u rumoh, tapuwoe makanan u rumoh, nyang teubisik di até tanyoe ngon bak ulée tanyoe, mak lôn nyang di sampéng rumoh, mak lôn nyang di gampông, mak lôn nyang rumoh geubladeh, ka lheueh geupajoh bu peue gohlom. Sedikit daripada suami, daripada aneuk nyang teuingat keu ureuëng syik meunan, sedikit sekali. Di that-that. Memastikan orang tua kita dalam keadaan sehat atau tidak. Berapa kali dalam sehari geutanyoe takunjung rumoh ureuëng syik teuh? Padahal mereka rindu. Hawa keuneuk kalon, hawa trok geupeugah han geujeuet. Lagée ureuëng syik han geujeuet meulakée bak aneuk. Kadang-kadang na ureuëng syik, meu'ah cakap. Pribadi ulôn tuan sendiri, ureuëng syik lôn sendiri. Watée kadang-kadang peureulée keu beulanja, peureulée keu péng, geutelepon lôn. "Nyak, pat keuh?" "Na i rumoh bak mak." "Ka peutang péng that keu mak 200." Coba neubayangkan, neuputang péng that keu lôn 200. Uroe nyoe rayeuk geutanyoe wab rahim mak teuh. Uroe nyoe geutanyoe seuhat wab ASI mak teuh. Uroe nyoe geutanyoe meuwibawa wab kareuna doa ureuëng syik teuh. Tapi watée geumeulakée, kon geumeulakée, "Nyak, kabi péng 200, nyak, kaputang péng that 200." Padahal mereka tidak wajib untuk mengutangi dan tanyoe hana wajib taputang. Tapi pakon kadang-kadang ureuëng syik han geujeuet lakée bak geutanyoe, takot-takot lé tanyoe taseumiké. Seolah-olah mak nyang ka geubi keu lôn, yah nyang ka geubantu lôn, nyoe ka geuneucok pulang, lôn ka jaya uroe nyoe, lôn ka sukses uroe nyoe, lôn ka meupéng. Seolah-olah di mak iya geutakot-takot aneuëk berpikiran seperti yang demikian rupa. Kadang-kadang na ureuëng syik tanyoe geumeusulet. Kadang-kadang han geupeugah keuadaan droe dalam keadaan susah, geuteupeue aneuëk dalam keadaan susah. Sakét geuh kadang geuthom, deuk kadang-kadang han geupeugah. Geupuwoe makanan dua boh bungkôh, geujok keu aneuëk. Leubeh-leubeh droeneuh sekalian nyang ka jeuet keu ureuëng syik uroe nyoe. Cit ka teuoh bayangkan, ka teuoh neupeulaku sehari-hari dalam kehidupan tanyoe bersuami, berumah tangga dengan aneuëk tanyoe ngon peurumoh tanyoe. Sidroe ureuëng syik geupuwoe makanan geujok keu aneuëk. Ikheun lé aneuëk, "Mak, ayah, droen ka lheueh neupajoh." Kadang-kadang tameusulet teungku. Roh takheun, "Ka lheueh lôn neuk, ka lheueh kupajoh bunoe keudè." Padahai péng tok 10 ribée tabloe mi dua boh bungkôh sagai tabi keu aneuëk. Keupeue kadang-kadang roh geumeusulet lé ureuëng syik tanyoe, supaya bék ipike lé aneuëk teuk meunyoe tapeugah gohlom kupajoh, icok mi iweuek sikhan-khan sapo, han troe aneuëk gara-gara geutanyoe deuk. Tasom lé tanyoe nyan ban peujuangan ureuëng syik. Maka nyang peurtama, desya aneuëk keupada ureuëng syik, yaitu membuat mereka dalam keadaan sedih. Heuet ureuëng syik, bék tapeuntreut. Neuk, mak hawa neuk bloe nyoe, péng teuh hana, bék seudeh geuh nyan. Tailah daya péng tamita nyang geuh nyan beugeuteumé bloe. Aneuëk meutuwah, mak hawa keuneuk jak keudeh. Péng hana, utang meulilet, ta upaya kiban cara beutrok bak heuet geuh nyan. Jangan menunggu keinginan orang tua. Neuk, nyoe uroe raya karab, meunyoe jeuet bék kawoe bak-bak uroe raya, dua uroe sigohlom meurang ka kuwoe, tawoe, takubah buet teuh. Ipeucat, bah ipeucat keudeh. Ipotong gaji, bah ikoh gaji keudeh. Heuet mak, bék peuntreut. Sebagaimana heuet Allah watée geuhôi, "Hayya 'alas shalah, hai umat Islam, hai umat lôn, hai hamba lôn, beudôh jak seumbahyang." Bék tapeuntreut. Tabeudôh sama-sama, tatinggaikan aktivitas. Tanyoe takeureuja bak gob, tapeugah bak toke, "Toke, nyoe ka ihôi toke. Jak taseumbahyang droe-droe neusigoe laju toke." Ikheun toke, "Kah peue ka teubiet, peue ka kubah bu, peue kukoh gaji-gaji keu seukalian." Tinggalkan aktivitas dunia. Oh, patôt keucuali ka han seb watée. Watée tanyoe ka mundur. Tapi sebaik-baik salat adalah pada masa waktunya. Allah rindu melihat hamba-hamba-Nya tatkala mereka dekat dengan Allah dalam keadaan tepat waktu. Kadang-kadang na sebahagian daripada geutanyoe gohlom trok watée ie udhu ka taseudiakan. Merasa rindu atas azan, merasa rindu atas panggilan Allah. Rindu deungoe lantunan azan, ihôi pajan geutanyoe. Merekalah orang-orang yang sangat dirindukan oleh surga Allah, Jannatun Naim. Mudah-mudahan geutanyoe roh dalam golongan nyan, teungku sekalian. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, desya geutanyoe dengan ureuëng syik geutanyoe, sebagaimana biasa sering tadeungoe dalam ayat Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Jangan mengucapkan kalimat atau membentak orang tua. Atau dalam arti kata mengucapkan kalimat-kalimat kasar, salah satu di antaranya dengan mengucapkan ah. Ah, uh, ih, oh. Atau menolak ajakan orang tua, atau menolak akan panggilan mereka, menyahuti mereka dengan kalimat yang kasar, sehingga jeuet keu weueh até ureuëng syik geutanyoe, nyan geutanyoe kana predikat untuk tamong nuraka, kecuali kita meminta keampunan daripada orang tua atau orang tua sendiri meminta kemaafan kepada Allah, kiranya Allah geupeumeuáh aneuëk nyan nyang dalam keadaan meudosa ngon ureuëng syik. Takala dihôi geutanyoe bagah-bagah tapeutroh, takala geutanyoe dipanggil, tatinggaikan aktivitas sebagaimana tanyoe tatinggalkan aktivitas untuk menuju ibadah salat. Kemudian yang ketiga, dosa anak terhadap orang tua adalah lé geutanyoe menjelek-jelekkan orang tua. Na seubahagian daripada ureuëng di Aceh, hana lôn peugah pat lokasi, hana lôn peugah soe, dalam pengajian, merasa ureuëng syik gobnyan hana becus bak geudidik. hana berbagi adil dalam rumoh tangga. Watée geupandang hana gét deungon pandangan ureuëng syik, sehingga cok inisiatif daripada aneuëk bahwa ureuëng syik lôn nyoe adalah ureuëng syik nyang han jeuet keu ureuëng syik, ureuëng syik nyang hana beutôi jeuet keu ureuëng syik, ureuëng syik nyang hana sempurna jeuet keu ureuëng syik. Artinya geutanyoe merasa orang tua kita tidak sempurna menjadi orang tua bagi kita. Nyoe salah saboh geunaréh geutanyoe ka durhaka ngon Allah. Kadang-kadang na ureuëng teungku, lôn na dua lôn i rumoh. Adék ngon kakak lôn. Tapi keu adék lôn cukup sayang ureuëng syik lôn. Geugaséh lé ureuëng syik lôn keu adék lôn, tapi lôn kadang-kadang geupeureumeun na, tapi berbeda kasih sayang mereka. Apakah mereka tidak adil dengan kami berdua? Peue lôn jeuet kutuntut hak keu mak aku supaya lôn beuadé? Jawabannya tidak. Tidak ada hak sepersen pun bagi anak menuntut hak kepada orang tuanya. Karena geutanyoe na karena mereka. Hana ureuëng nyan tanyoe-tanyoe hana. Mulai phon sibuleuen ubé peue. 2 buleuen ubé bijéh lada, 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen meutijik bulée roma. 7 buleuen meuputa-puta, 8 buleuen di pintoe arah, 9 buleuen budak lahé u donya. 4 buleuen 10 uroe geutiep roh lé malaikat, meugrak aneuëk miet dalam janin tuboh ureuëng inong. Lahé geutanyoe geupeuintat, geupeusyahadat, geupeuazan, geuiqamah, geulantunkan ayat Allah lewat teulinga geutanyoe, lewat mulut ureuëng syik geutanyoe. Geupeutak téh, geutingku, geutimang, geuayôn, geudoda idi, geubi makanan, geupeusôk pakaian, sakét geujaga, malam han teungoh geuéh mata. Sehingga gobnyan dalam keadaan sabe, dalam keadaan kureueng sehat bak geujaga geutanyoe sampai kita dewasa, di mana berhak geutanyoe menuntut orang tua kita tidak adil kepada geutanyoe? Tidak ada berhak sedikit pun. Tugas geutanyoe aneuëk, apabila ada orang tua yang membanding-bandingkan anaknya dengan anak yang lain, introspeksi diri sendiri. Di mana kesalahan geutanyoe? Meu Allah Taala mantong kan geupiléh-piléh ureuëng nyang meutakwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang lebih mulia di sisi Allah yang lebih takwa. Ketakwaan kita akan mendekatkan kita dengan Allah. Kemaksiatan kita akan menjauhkan kita dengan Allah. Geupiléh cit lé Allah Subhanahu wa Taala. Rasulullah singoh akan memilih umat-umat yang spesial, umat-umat yang selalu mentaati akan perintahnya, umat-umat yang toe dengan perintah Allah, umat-umat yang toe dengan sunnah Rasulullah. Udeb ureuëng nyan jeuet keu manfaat keu ureuëng laén. Maka peue neupeugah lé Nabi, "Maafkanlah dosa mereka yang menzalimimu. Maafkanlah dosa mereka yang menzalimimu. Maafkanlah dosa mereka yang menghinamu. Tolonglah mereka yang tidak pernah membantumu. Hapuskanlah dosa mereka yang pernah bersalah denganmu." Masa tanyoe sakét, han ikunjong geutanyoe, han ijak bak geutanyoe. Watée sakét jih beuawai trok geutanyoe ngon keuluwarga. Bék tameudeundam-deundam. Watée tajak acara pesta tanyoe taundang jih han ijak. Watée tajak bak jih bék tapuwoe masalah jih han ijak bak tanyoe, jak bak jih. Masa gasien geutanyoe, aneuëk teuh sakét, peurumoh teuh sakét, tajak bak ureuëng kaya lam gampông, "Teungku, neuputang péng 1 juta lôn neumé aneuëk u rumoh sakét. Lôn neucok ubat, aneuëk lôn dalam keuadaan sakét." Rata sagoe han iputang, rata sagoe han ibi. Ujong-ujong ceurita kadang-kadang gara-gara hana seumpat tapeuubat, jeuet meutamah sakét, mudarat, meuninggai donya. Singoh geukaruniai oleh Allah geutanyoe dalam keuadaan kaya teuh. Meubalek meutuka teungku. Troh ureuëng nyang kaya nyang kriet bunoe geujak bak geutanyoe, lupakan masa lalu. Hanjan geulakée beubagaih tatulông. Itulah yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboh hikayat sidroe ureuëng inong daripada suku Badui. Ureuëng kaya raya teungku. Geupeujodoh lé ureuëng syik deungon ureuëng nyang kaya. Tetapi kaya ureuëng nyan kaya dermawan hanya menampakkan kepada orang lain agar nampak pada pandangan manusia gobnyan ureuëng sosial. Akhirnya dijodohkanlah ureuëng nyan bandua. Udeb ureuëng nyan meurumoh tangga sithon leubeh. Bak saboh uroe geu-uji oleh Allah geuneuk peuleumah ahwal keuadaan suami nyang kaya bunoe, nyang deuh dermawan pada pandangan manusia, tetapi ia tidak ikhlas pada berbuat kebaikan. Trok sidroe ureuëng gasien teungku. Ia tok-tok pintoe rumoh ureuëng nyan poh 12 watée, ka jula malam. Karena bunoe posisi ureueng inong nyan na lakoe, geupeugah lakoe geuh. Nyang basa tanyoe Aceh bang neubeudôh. Na ureueng tok-tok pintoe i luwa. Geukheun lé lakoe dalam keuadaan lam teumpat éh, "Ka beudôh gata laju, lôn teungeut ku that-that." Karena kana idin geubeudôh istri geuteubiet luwa kama, teungku hana geubuka pintoe, takot-takot peurampok. Geubuka jeundela, geusilak ja gorden, geukalon sidroe ureueng dalam keuadaan mantong muda, tapi pakaian compang-camping ka beukah. Geutanyong, "Peue na pakat bang jula-jula malam nyoe jak bak lôn tuan?" Ijaweueb lé ureueng nyan, "Lôn lakée meuáh ka lôn peugah droe jula-jula malam. Keudatangan lôn malam nyoe, lôn meuharab makanan bak droeneuh, lôn dalam keuadaan keulaparan." Geubeudôh ureueng inong nyan hana geubi barang kaho kana ata lakoe geuh, geutamong lam kama geulakée idin. "Bang, na ureueng mita seudeukah i luwa geulakée makanan." Geujaweueb dalam keuadaan teumpat éh, "Kabi ju lé gata, lôn teungeut ku that-that." Kana ka geubi, geujak keudeh u dapu geucok makanan, geupeuduek lam piring dah basa geutanyoe, geujok keu ureueng mita seudeukah. Di ureueng nyan geupajoh, geupajoh, deumi geupajoh, gohlom abéh makanan jaga lakoe geuh lam kama teungku. Geuteubiet u luwa, geutanyong, "Nyan jeundela pakon teuhah?" "Na ureueng i luwa, bang," geujaweueb lé peurumoh geuh. "Peubuet ureueng i luwa?" "Ureueng mita seudeukah." "Peue jak lakée?" "Lakée makanan deuh that-that." "Ka kabi?" "Ka." Geukheun lakoe, "Soe yue bi?" "Hai droeneuh meunoe lam teumpat éh, pajan kubi lôn kadang wéwen ku." Artinya, membantah apa yang telah disuruh. Geukalon sidroe ureueng agam lé ureueng agam nyan nyang lam rumoh, geubuka pintoe, geucok makanan nyang teungoh geupajoh lé ureueng mita seudeukah nyan, geukhôb bak ulée ureueng mita seudeukah. Geuhina, geumaki, geucaci maki, geukheun barang kapeue, basa tanyoe ka lôn na cit gasien ku awai. Hana kuat meulakée lagée kah, ka jula-jula malam ka peugah rumoh gob dan sebagainya, beudôh peutak. Ureueng gasien nyang teungoh dalam keuadaan keulaparan sira geujak makanan mantong ateueh ulée teutap geupajoh teungku, kana deuk that-that. Geuteubiet beudôh lakoe nyang geutamong lam kama geudhôt peurumoh geukheun barang kapeue. Ujong ceurita teungku, sithon nyan, 2 thon, 3 thon cekcok lam rumoh tangga, pada ujong ceuritanya mereka berpisah. Ceri. Dueklah janda ureueng inong nyan 5 thon. Umu keu 6 thon lheueh janda geumeunikah lom, geupeujodoh lé ureueng syik ngon ureueng kaya thot. Artinya ureueng kaya lom, tapi suami nyang laén. Udeb lom dalam keuadaan sithon, geuuji lom lé Allah, geuulang, geureli keumbali ceurita nyang pernah dialami 6 thon nyang ka u likot. Trok lom, "Assalamualaikum," geupeugah lé lakoe lagée ceurita thot. Watée geubuka jeundela teungku, geuklik ureueng inong nyan musôk-musôk sehingga jagalah suaminya nyang na lam kama. Geutanyong, "Pakon kamoe? Soe peuklik keu malam-malam?" "Hana, bang." "Pakon cit kaklik?" "Na ureueng mita seudeukah, bang, i luwa." Geukheun lé lakoe, "Meunyoe na ureueng mita seudeukah, pakon han kayue peutamong lam rumoh? Keupeue i luwa ideh?" Teukeujot ureueng inong nyan dalam keuadaan tahe. Nyoe beda goe ngon lakoe awai. Teuingat geuh nyoe tapeutamong dalam, nyang ka u likot pingan ateueh ulée i luwa, nyoe kaneuk-kaneuk kadang ateueh ulée geuh nyan lam rumoh eunteuk. Geuseumiké lé geuh nyan. Rupa jih geubeudôh ureueng agam nyan, geubuka pintoe, geu-eu ureueng nyan, ureueng agam mita seudeukah nyan, geumat bak jaroe, geupeutamong dalam, geupeuduek ateueh kursi. Geuhidangkan makanan. Geukalon postur badan gobnyan sama lagée badan ureueng agam nyan, geutamong dalam, geucok bajée barô nyang gohlom geusôk, nyang basa tanyoe gohlom meupluek plastik. Geukheun barô mita seudeukah, makanan pajoh ju beutroe, nyoe pat pakaian gantoe teungku, bajée droeneuh ka bakah hana layak pakai, ka deuh aurat, gantoe ata barô. Beudôh lakée idin. Malam seumaken malam, ureueng inong nyan maken geumoe teungku. Lheueh geuteubiet ureueng mita seudeukah, ureueng inong nyan mantong geuklik. Geutanyong lé lakoe lom, "Pakon kaklik?" "Ureueng mita seudeukah ka iwoe, keupeue kamoe mantong?" "Weueh bang lôn, até lôn weueh that-that." "Pakon weueh keuh?" "Lôn keuneuk ceurita bak droen bacut malam nyoe, tapi droen bék beungéh, tapi droen bék cemburu bang." "Ceurita ju, peue ceurita?" "Na neutukon pakon lôn mo watée lôn kalon ureueng mita seudeukah bunoe?" "Hana lôn tukon, ci peugah." "Ketahuilah, wahai suami yang tercinta, ureueng agam nyang mita seudeukah bunoe adalah mantan lakoe lôn awai. Suami lôn awai. Watée lôn geucre gobnyan dalam keuadaan kaya raya, bahkan geumeunikah ngon ureueng inong laén meupasang-pasangan, tapi malam nyoe gobnyan jeuet keu gembel. Jak meudahoh bak rumoh lôn. Lôn peurati, lôn peurati, rupa jih beutôi nyan suami lôn, nyan mantan suami lôn, maka lôn weueh that-that." Geujaweueb lé lakoe geuh, "Lôn turi nyan lakoe kah." Meubingong peurumoh nyan, "Pakon neuturi, bang? Na katuri lôn?" "Hana. Lôn lah peumuda nyang dihina lé lakoe kah 6 thon ka u likot. Akulah pemuda yang engkau kasih makan pada malam itu. Kemudian iteubiet lakoe kah, icaci maki, iteunak aku nyang keu lôn. Meuteuha ada bak ureueng inong nyan. Nyang beutôi droen, hai meunyoe ka beutôi, pane kutong cerita. Ka nyoe ka beutôi. Geutanyong, "Pakon bang ka kaya nyoe?" Geucerita teuh. "Pada malam lôn diusé lé suami gata, lôn meudoa, yarfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Aku tadahkan kedua tanganku, lôn tangah u langét, lôn meudoa, 'Ya Allah, lôn manusia yang hina, tapi dihina oleh orang yang terhina. Lôn manusia yang fakir, dihina oleh orang kaya. Dia merasa dirinya sudah punya. Droe merasa leubeh hayeue daripada lôn tuan. Malam nyoe lôn beuôk sagai lôn lakée makanan untuk bertahan hidup, supaya lôn ngaék lôn ibadat. Tapi lôn dihina malam nyoe, ya Allah. Nyan hana jeuet keu masalah. Ya Allah, berikanlah kekuatan lewat makanan seudeukah daripada ureueng inong nyan. Neubi lôn beuteuga tuboh, beuék lôn usaha, beuék lôn keureuja, neubi lôn beukaya. Lam masa 5 thon nyan lôn meu-usaha, lôn meudagang, lôn ka kaya. Wahai peurumoh lôn, keutahuilah pada malam nyan dua goe lôn meudoa. Nyang peurtama lôn lakée lôn beukaya, nyang keudua lôn munajat keupada Allah. Ya Allah, meunyoe sangkira lôn singoh neubi kaya, neutanamkan sifat peumurah lam até lôn, beuék lôn bantu ureueng gasien. Nyang keudua, ya Allah, neujok keu lôn sidroe peurumoh beulagée peurumoh si agam nyan." Geutanyong lé peurumoh si agam teuh, "Nyang keu si agam, nyang keu lakoe kah, nyang keu kah?" "Lôn lakée lôn beuna peurumoh beulagée gata." Rupanya Allah kon geujok lagée, gata laju jeuet keu peurumoh lôn. Malam nyoe geutanyoe ka sah suami isteri, ka tameudeh dalam keuadaan sithon. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah thalabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Yang terpenting dalam kehidupan geutanyoe adalah taat kepada Allah yang utama, taat kepada Rasulullah yang kedua, taat kepada pemimpin yang adil dalam memimpin rakyatnya, yang keupeuet taat keu ureueng syik, khadam keu ureueng syik, yang keulimong taat kepada gurée nyang bi ileumé geutanyoe dumna, kemudian taat isteri kepada suami, syurga menentukan kepada sang isteri, dan taat anak kepada kedua orang tua. Mudah-mudahan keutujoh keutaatan nyan geutanyoe jeuet tapeuran dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan geutanyoe beugeutueng lé Allah beujeuet keu hamba nyang beriman dan bertakwa, beugeutueng lé Rasulullah menjadi umat yang selalu sayang, cinta, mengutamakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin oh na mantong dapat lôn sampaikan, di mana banyak kejanggalan, kesalahan, kesilapan daripada penyampaian ulôn tuan, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk meu'ah, pat nyang salah gurée perbaiki kepada ulôn tuan, supaya bék meutamah kesalahan ulôn tuan pada tempat yang lainnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.